Goodemorjen, ekj wensch die eenen jesäajenden Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en 1. Petrus 4, Varsch 10. Un jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, dän Näakjsten toom Gooden to deenen, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit. Foaken em Läwen, doo wie, wan wie een Dinkj nich vestonen kjennen, woo daut oabeiden deit, dan pul wie daut eefach uteneen un seenen, woo daut toopjestalt es un woo daut rajcht oabeiden saul. Foaken doo wie uk daut selwje met een Bibelvarsch, un daut well ekj uk vondoag doonen met disen Varsch. Soo, daut sajcht een jieda. Petrus, dee schrift hia to jleewje Persoonen, oba hia besonda sajcht hee een jieda. Soo, daut es endoont, auf du best een Dach em Gloowen jewast ooda 30 Joa. Dit rät to jieda jleewje Persoon. Tweedens sajcht hee saul. Dit meent, wan wie sent toom Gloowen jekomen, daut wie dan nich bloos jemietlich sitten un nuscht wieda doonen. Dreddens sajcht hee, siene Gow, dee hee jekjräajen haft. Wie haben aula jeistelje Gowen, dee ons aunvetrut jeworden sent. Wie motten dee Haunt em Woakj lajen, om dee uttoläwen. Wan du noch nich weetst, waut diene Gow es, dan sieekj bloos wieda. Un dan sajcht hee, brucken dän Näakjsten toom Gooden to deenen. De Gow, dee ons aunvetrut jeworden es, dee es nich fa ons ieejnet Jenoten, sonda toom daut wie aundre deenen un een Licht sent fa Jesus un an disen Wajch uk wiesen doonen. Toolatst sajcht hee, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit. Wan wie de Gowen brucken, woone Gott ons jejäft haft, dan sent wie Vewaulta. Soo, hia es nu de woare Froag. Woo deist du dis Varsch en dien Läwen betieekjnen? Herr, dankscheen fa aul de Gowen, dee du ons jejäft hast. Halp, daut wie dee nich unjagrowen un dee bloos fa ons hoolen, sonda lot ons vondoag, wua doa noch Jnodentiet es, een Licht sennen fa die en dise diestre Welt. En Jesus sien Nomen. Amen.